Ṣbaḥ lxir, ṣbaḥ lxir fell-awen, a widak i yi-tabaɛen. Bonjour tout le monde, axir fell-awen, axir d rrbeḥ, axir n ccbaḥa, axir n tayri, axir n la santé. Ass-agi c'est une très belle journée. Acḥal-agi neɣmey, neɣmey, nectaq iṭij. Yeɛni, Allah ibarek, aṭas lehwa i yewten, c'est un plaisir, mi dayen. Dayen nxaq. Attan exactement d 9:10 n ṣṣbeḥ. Mais évidemment, la vidéo-agi ad tt-xedmeɣ tameddit parce que ṣṣbeḥ ulac-iken, ur tettconnectim. Voilà, donc ass-agi kkreɣ ciṭuḥ zik, yiwen ma tcuki, mi d-waya-k, ukiɣ-d zik. Nniɣ-as ad sufɣeɣ akk ciṭuḥ iceṭṭiḍen ar yiṭij, ad xedmeɣ cwiya le ménage, ad sebbeɣ akkagi ciṭuḥ n lmakla, cedhaɣ axxam sincèrement. Uf, tamurt-agi neɛya deg-s, xdem neɣ qqim kif kif. Taya, ikkremt a lxalat, ikkremt ad txedmemt ccɣel. Imeɛna ass-agi, je pense, d ass uzemmur, i wid yesɛan azemmur, nekkni ulac. Nekkni ẓram amek, ulac, ma ɛendnac. Dommage. Ah, d'ailleurs, ḥemmleɣ ma walaɣ akk les stories di Facebook et tout, di YouTube, lɣaci ttruḥun ttleqqiḍen azemmur, en famille, ad awin akk lmakla. C'est un plaisir, wallah. C'est un grand plaisir. Bṣaḥtkum, profitit, puisque ussan-agi d iṭij, d'après la météo. Voilà, donc profitit, leqḍet azemmur. Bon courage, parce que c'est pas facile, mais quand même, c'est un plaisir, l'ambiance familiale et tout. Surtout lmakla-nni. Ḥemmleɣ lmakla n berra, surtout ma tawiḍ akken deg uxxam, mačči les sandwichs et tout, non. Lmakla ma tṣebbeḍ čekčuki, ifelfel, les frites, timellayin. Ad tesweḍ akkagi, ad tesweḍ akka atapi, ad teqqimeḍ, ad tesweḍ atapi, ad teqqimeḍ, ad teččeḍ, la nature, ttjur, lɛaṣafir tuzaqziq, rriyaḥ tahub, rriyaḥ xafifa, ccams caṭiɛa, saṭiɛa, neɣ amek qqaren. Voilà, donc profitez bien. À plus, ay imelḥan-iw. À des prochaines vidéos, inchallah. Ma tesɛam akka kra n les idées, maɛlic, ad yi-d-tefkem les idées di les commentaires, akka tebɣam l'idée ad wen-tt-id-xedmeɣ, parce que ussan-agi ɛerqet-iyi cwiya. Aṭas i xedmeɣ quand même, aṭas les vidéos, aṭas les idées, presque xedmeɣ-d kullec. Voilà, donc win yesɛan akkagi une idée spéciale, neɣ ad yi-tt-id-yini. Bɣiɣ diɣen ad xedmeɣ des petites dédicaces i kra n les abonnés. Donc, la dédicace-inu i les abonnés-inu akk, akk, akken ma llan i merra, merra. Mais llan kra, ils sont vraiment fidèles. D'ailleurs, cfiɣ même ɣef yismawen-nsen. Tellement chaque vidéo ay d-commentin, ça fait plaisir. Ad wen-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, merci beaucoup. Akken i yi-tḥemmlem, i ken-ḥemmleɣ neɣ kter. Voilà, donc ad xedmeɣ à la fin de la vidéo, ad xedmeɣ des petites captures d'écran d yismawen-nsen akkagi. Widak-nni cfiɣ fell-asen parce que à chaque fois, chaque vidéo ay d-xedmen commentaire, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa diɣ i wiyaḍ akkit akken ma tellam les 120 K-inu. Ḥemmleɣ-ken grave, grave, je vous adore. La dédicace diɣ spéciale i yiwen le fan yettabaɛ-iyi, ay d-ixdem akk commentaire, après à la fin yettsemmi iman-is Monsieur Ulac-iyi. Bɣiɣ ad k-iniɣ a gma, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef les commentaires-inek, merci beaucoup, ɣef l'encouragement-inek et tout. Akken i k-d-qqareɣ à chaque fois, ncallah ad tiliḍ a gma, ayɣer ulac-ik? Akka, ncallah yiwwas ad yi-d-tekbeḍ a Monsieur lliɣ. Ncallah ad tiliḍ. Ncallah ad tiliḍ keččini, wa d iyi, nekk wa d iyi, akk wid iyi-iḥemmlen. Ad ken-iḥrez Rebbi, ncallah.